Batara Rama Wamana. Umung Resi Gana. Rikala meneng Ida Betara Rama, umiang resi ring ambarane. Ring gaganan panganjali. Manguni yakan stuti sira. Ring ambarane Ida ngabakti sinambi nguncarang pangastawa. Sakti Batara Wisnu. Wianus nikang stuti kabeh. Kesaktian Ida Betara Wisnu kauncarang jeroning pangastuane sami. Dadian nika udanira Sang Ragutama Yeda. Indik tumbuh eling kayun Ida Sang Rama Déwa punika sané kasaratang. Madu sudana mrika Batara Ayu Malupa. Inggih Ratu Betara Wisnu, eling-elingan Betara sampunang lali. Wisnu awak jati. Purusotama, tama kita. Wisnu paragayan Betara pangawataran, Purusotama Betara. Satua ya satya nitya. Riyawak tan dadi. dadi ilang. Satwika satya punika menggah mungguh ring anggan Paduka Betara tan dados ical. Muha karihana dwi raja tamah kawasa. Inggihan minab wénten pakayunané bingung sapunika taler I Rajah Tamah sampun prasida kawisésa. Kuéhi dadi tan dadi atah. Wimuhita dangu. Sakatah pangawataran Paduka Betara, duka riin nénten dados ngardi pakayunané bingung. Ngoni ring adi sresti kita rakuh Mangdadi iwang. Dumun pangawatarané pangawit, Paduka Betara Reko manados ulam agung. Rama waraha rupa Narasingha Wisnu sakita. Penyu marupa bawi alasan, Narasinga paragayan Wisnu wantah Betara. Bamana Jamdagni. Dadi Rama Déwa Tekita. Bamana Rama paracu dados Sang Rama Déwa taler Paduka Betara. Lantur nggih, tiang. Inggih, kene. Inggih, leres.